Musica Musica Stavolta Ora concentrata a merda sto Dai ragazzi Sì Ma non mi fotte un caccia Hai capito? Stavolta lo stiamo a fare ragazzi Io penso che c'è a capire che è lag Bellissimo Ah io non sto laggando per me Eh eh io si Io posso Non ti preoccupare del lag Ditevi se serve una mano a qualcuno Per qualcosa Cavaliere giallo qua Rosso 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 Ragazzi Sì Sì sento tutti Ciao papà Io guardavo Trimai mentre io ci credo No Se caccia preoccupato Guarda bestemmi una mia incredibile Dai ragazzi Oh Oh mio Power veni qua Aspetta Sto facendo quello giallo Doctore è morto Eh perché si è a capire da lui No se l'ha fatta ok ragazzi 3 2 1 in teoria ragazzi 3 2 1 in teoria Vai Marco Vai Marco 2 e 1 Sì sì ok 3 2 1 dai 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 Trovo in gramma leggendario Mi spara subito la tua Vai imparai però Bene ok dai Ragazzi via Mi lascia a saltare Eh fatta ragazzi Ragazzi stupratelo Che è di merda Deve dare il bonus Deve dare il bonus a qualcuno Vai Ok via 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 Ma che che fa la luce ma non hai a voi Dite non da fare la bolla Sto trattandomi Parola super Sono morto In ritardo Tranquilli Dovrebbe darlo a Dova Così siamo quelli a vivere bene Ce l'ho Non mi posso rianimare Non mi posso rianimare Non mi posso rianimare Rianimate il mondo Vai vai Ce penso io Vai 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 ragazzi Voglio più danni Vai ragazzi Il danno ha quasi la vita LOL Vai Vai cazzo Lei Stai animando Ok io E' a crashare io di nuovo Ma che stiga Ti cazzi Ti cazzi Ti cazzi Dai Stancamogli A metà vita ragazzi Lo stiamo andando Senti che Forse non ci stanno Con la mignota Eccola Benissimo Chi ha crashato? Io non uso una sintesi Nessuno è crashato Mi avete fatto panicare Vaffa culo Siamo in 5 Ah ma c'è C'è un po' sderato qua accanto a me C'era uno qua cucciato Ciao Ragazzi c'è un cavaliere rosso Vedete che non vanno via Ma quello mi resta ragazzi Qualcuno mi resta per favore No Io non ti preoccupa Tutto rosso A me ha troppo da piazza Ma ragazzi Io non lo faccio tan ferro Si Do Appena arriva il cavaliere giallo Per la Radiante Gli stiglinano Che ne faccio il ferro io raga Che tu vuoi Che ne metti già la volata Però Power vinetta bene Eeeh Eeeh Arrivo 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 Aspetta che devo dare una mano qua a Marco Se c'è delirio Senti faccio questi qua sotto e poi arrivo Va bene va bene No ma ce la capiamo ce la capiamo Arrivo arrivo Ce le abbiamo fatta ce le abbiamo fatta Vabbè ma ora arriva questi Oddio Lui Maliarda 2 Maliarda arrivano Si Guarda come li concatino tutto Guarda come li concatino tutto Mamma mia I danni I danni quelli di io No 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 è da solo dove è il cavaliere ha pushato stavolta non lo vedo vai fatti la sequenza del griffo è iniziata 2 centro 1 e poi il 3 gli tiro io la final venite al centro venite al centro doc buttati veloce dov'è la cosa è morto no perché dopo non abbiamo più vabbè non potevo farci nulla aveva la scuola ogni tanto lo faccio non posso farlo serio è morto addio caro non c'è un toccato non c'è un toccato è morto non c'è un toccato ma che cazzo mi sono incagliato no raga non c'è un toccato non c'è un toccato non c'è un toccato raga è morto è praticamente morto oh va è tutto nelle tue mani dopo sparatela subito non ti fa ressare no? si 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 chi devo dare una mano ora con i cosi? però è di noi vieni da noi te la fai Marco da solo? io mi metto in questa posizione che sparo a tutti io da questa posizione posso eh niente mi sparo il boss ragazzi se volete vi posso fare delle sfere se volete non so quello che vuole dove vuoi la freccia? dove vuoi la freccia? te la fai dopo chi ce l'ha la fa? io non ce l'ho la freccia la vuoi lasciare la freccia dove ho fatto anche sfere io lo sono one shot ricordate di venire mi vuole vedere giallo dove è? me lo faccio direi me lo faccio direi me lo faccio direi non ce ti vedi oh cazzo no lo fai scusa scusa no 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 scusate no raga no no ragazzi moriamo così no calmi calmi restate ragazzi calmi non l'ammazzate non l'ammazzate no no infatti non l'ammazzate non l'ammazzate mi proteggiamo boni mi proteggiamo calmi è pur di vero che forse il boss è qua e ha tempo però non si sa mazzate non l'ammazzate ancora Non l'ammazzate State tranquilli Ce la facciamo ragazzi Questo è il cazzo di momento Io mi comincio a spostare verso il doctor Veloci Mi sposto ragazzi Pur io un po' Vai a fare da solo Facciamolo Uccidetelo Vai Ok Due Vai Marco Ok Ci sono ci sono Uno Uno E poi il tre Ok dai Vai col tre Tre con mio credito Va bene va bene va bene Poi mi animate dopo Poi mi animate dopo Si però stai attento dai Ti vedo Non so come sono morto Ma ci sono morti dei architetti Sono morto Ancora è inutile Non c'è il buff Dai ho scato 10.000 volti Non c'è il buff Dai ragazzi Stai la mia bezza Stai la mia bezza Stai un fan Negrone Vai qualcuno venga ad animare Qualcuno venga ad animare Qualcuno venga ad animare Sono morto Si che morite Si che morite Morite poi Non me lo posso Vecchete Che poi è lebo la Ragazzi Ragazzi fate ucciderlo Abbiamo anche un po' Della prossima rana È buonciottissimo Ragazzi Ragazzi Non c'ho la cosa Della sfoglia Sì cazzo Andiamo Andiamo La mamma della carestia La mamma della carestia Che cazzo Ho droppato Ragazzi Io ho droppato Un fucile viola Che cazzo Andiamo Così Bravi ragazzi Troppo viola Troppo erotico Oh yeah Troppo erotico Per lui Sì perché C'avevo il costola Come si chiama Il buff Allora Ragazzi Dai bravi Ragazzi Aspetta Ragazzi A giocare La lama Ho fatto una lama Così Dov'è Io pure Non lo so Non lo so Io non ce l'ho trovata Ma non c'è L'inventario Che cazzo Raga Ho già droppato prima Raga io c'ho qua Una cosa viola Che non me la farà cogliere Vabbè La troppi dopo Cazzo E la madone E la madone Quanto attacco E la madone 303 Te lo ci sono in là Messo un po' di vite Avviene il recupero Della salute Sono in cui Pageta per il breve tempo Si ricarica automaticamente Con le munizioni Di riserva Dio C'ho il pisello Di Oryx C'è questa cosa qua Della ministratrice Ma prendala Questo è il pisello Di Oryx Dio Quanto attrazzo E' pacuto Ma che è Della ministratrice E' un grone Della ministratrice Della ministratrice